Amahoro kuri mwese bakunze ibi biganiro byacu, dushimiye mwebwe mwese mwakoze subscribe, share ndetse na comment. Muraba agaciro kuri twebwe, muhari ku bwacu kandi natwe duhari ikubwanyu. Igitumye turi hano rero no kugira ngo tujye tubagezaho amakuru agezweho atandukanye. Nawe utarakora subscribe yikore ujye ubona notification z'ibiganiro byacu mu bambere. Leta zunze ubumwe za Amerika zaje kuba zihakana icyifuzo cya perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Stkisekedi wari warasabye Leta zunze ubumwe za Amerika kuba yaza kumufasha kurwanya umutwe wa M23. Stkisekedi wavugaga ko ari abanyarwanda bamuteye, ariko uyu maneko wa Leta zunze ubumwe za Amerika yaje kuba yemeza ko M23 ari abanyekongo bambuwe uburenganzira bwabo nk'abanyekongo, bahora batotezwa, bahora bicwa, ndetse bikozwe na Leta ya Kongo. Yaje kuba akomeza kuba atangaza ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ko hari ibihugu byinshi bitandukanye bikomeza kuba byahakura amabuye y'agaciro. Yavuze u Rwanda, uburundi, ndetse avuga na Uganda ndetse n'ibihugu byinshi byo ku mugabane w'Uburayi. Ni mu gihe umutwaro ukomeza kuba wakwikorezwa u Rwanda, bavuga ko u Rwanda ari rwo rwiba amabuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko byaje kuba icyo gihu kivaho bigaragara ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari ibindi bihugu bitandukanye ndetse byinshi bisahura umutungo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nubwo iki gihugu cyo gikomeza kuba cyagenda kibitwerera igihugu cy'u Rwanda. Yaje kuba atangaza ko igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari igihugu cyamunzwe na ruswa, ndetse kugeza kuri ubu ko ubuyobozi bwa Felix Antoine Stkisekedi ari ubuyobozi bujegajega, kugeza kuri ubu butagifite n'ubushobozi bwo kuba bwagenzura Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo, by'umwihariko mu bice M23 yafashe. Biravugwa ko Leta ya Kinshasa nta bushobozi igifite bwo kuba yatanga amabwiriza mu bice M23 yafashe. Akomeza kuba atangaza ko M23 ari igisirikare kiri ku murongo kurusha icya Leta, ndetse ko aho kigiye kugera ingabo za Leta zifata inzira zikiruka, ndetse cyangwa bamwe na bamwe mu barwanyi b'ingabo za Leta ya Kongo bakiyunga kuri M23. Biravugwa ko muri iyi minsi intambara ya politiki yari ikomeje kuba yarwanwa, ari amagambo atandukanye akomeza kugenda avugwa hirya no hino, avugwa n'abantu batandukanye, by'umwihariko abashyigikiye Leta ya Kongo. Ndetse murabizi ko ibihugu byo ku mugabane w'Uburayi bishyigikiye Leta ya Kongo, by'umwihariko sindi bwibagirwa igihugu cy'Ububirigi cyakomeje kuba cyakwirakwiza ibihuha ku mugabane w'Uburayi ngo bafatire igihugu cy'u Rwanda ibihano kubera yuko cyateye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bigaragara ko Ububirigi bugiye kuza kuba bwaba bimwe mu bihugu bigiye kuba byaseba ukuri kukagaragara, ndetse bikagaragara ko Ububirigi ibyo bwatangaje byose ari ibinyoma ku gihugu cy'u Rwanda. Yaje kuba atangaza ko intandaro y'aya makimbirane ari ikatwa ry'imipaka ryabayeho mbere y'ubukoroni, biriya bice byo muri Kivu y'Amajyepfo n'iy'Amajyaruguru ko byahoze ari ibice byari biri ku Rwanda, noneho bakata imipaka bari abaturage bakisanga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nk'uko byagenze Uganda. Ariko bari mu Buganda nta kibazo bigeze bagira, bafashwe nk'abagande. Ariko abari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Leta ya Kinshasa yanze kuba yabiyumvamo nk'abakongomani, igakomeza kubatoteza, kubica, ndetse n'andi makuru akomeje kuba atandukanye yakomeje kuba yagenda avugwa y'ibikorerwa abanyamurenge, ndetse na n'ubu kugeza kuri ubu biravugwa ko byari ibigi ikomeje. Ariko abavugaga ko Leta zunze ubumwe za Amerika zigiye kuza kuba zarwana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zifatanyije n'ingabo za Kinshasa, zifatanyije n'Abarundi, zifatanyije na FDL, zifatanyije n'abandi barwanyi batandukanye, biragaragara nk'aho zari indoto za Felix Antoine Stkisekedi dore ko uyu maneko wa Amerika yavuze ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari igihugu kirimo akajagari bigoye kuba uwo ari we wese yagishoramo imari ye. Yaje kubatangaza ko iki gihugu cyamunzwe n'ikintu cyitwa ruswa, ndetse abantu benshi bahakorera ngo ikintu gituma ubuyobozi bwabo buramba cyangwa bukagira ute, biterwa n'ikintu cyitwa ruswa gikomeza kuba cyagaragara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biraza kuba bigenda bite mu gihe byavugwaga ko ingabo z'Ububirigi zamaze kuba zagera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zije kuba zarwana n'umutwe wa M23
M23 ndetse zifatanyije n'abarundi, zifatanyije na FARDC, zifatanyije na wazalendo, zifatanyije na FDLR yasize ikoze jenoside mu Rwanda. Ariko intare za Sarambwe zo zakomeje kuvuga ko ziteguye kuba zahangana n'ingabo z'Ububirigi zaza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kubera yuko ataba ari ubwa mbere bahanganye n'abantu bafite uruhu rwera, dore ko bamwe muri bo babacancuro nabo uruhu rwabo rwareraga, ko kugira uruhu rwera atari cyo gisobanura ko uzi ikurwana. Biraza kuba bigenda bite rero? Reka dukomeze tubitega amaso. Ariko i Burundi ibintu bikomeje kuba byaba bibi, igihugu gikomeje kuba cyarindimuka, igihugu gikomeje kuba cyajya mu manga, nyuma yaho perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye na duke yakuraga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma yo kurwana na M23, natwo bigaragara ko tugiye kuba twakwifunga, dore ko nawe ashinjwa mu bantu bafakuraga ubukungu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biraza kuba bigenda bite ku gihugu cy'u Burundi kidafite ibitoro, kidafite n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye cyane, kandi gikomeza kuba cyavuga ko cyiteguye kuba cyajya mu ntambara n'igihugu cy'u Rwanda. Ese ibi bintu biraza kuba biherera hehe? Ni mu gihugu bitandukanye bikomeje kuba byasaba ibi bihugu bibiri byombi kuba byakumvikana, ndetse u Rwanda rukaba rwaratangaje ko ruri mu biganiro by'amahoro n'igihugu cy'u Burundi. Ariko igihugu cy'u Burundi cyo gikomeza kuba cyatangaza ko cyiteguye kuba cyajya mu ntambara n'igihugu cy'u Rwanda. Amaherezo araza kuba yaherera. Kora subscribe ujye ubona notification z'ibiganiro byacu, ujye uzibona mu ba mbere. Turaje ngo tujye tubagezaho amakuru agezweho akomeje kugenda avugwa hirya no hino.